phurui karchu amonit ma. La phurui karchu jok Ronghang sangho adak mondoli member ke ladak la Dipluso Baptist mondoli member. Hala non hala chudun nangli kevang he, Danuli DSP pu he. Oh, DSP. Laso atum mondoli member abang lo. Oh. Arong abang ke, nanglitum abang ke, nelitum non dorapet lo, Sanchom si dorapet, nelitum ke Phangcho asor amekar lo, hala. Nanglitum abang ke non la phurui karchu Ronghang sangho atum abang ke, hala ke Ronghang asor amekar lo. Oh. Ni phurui karchu pu alam osomar nangthanlo, lasi koson non te pulo, nahok kedam-ik tang ho pu alam, lasi pini langdam lang ho pu amatsi pidap neli channel pen neli nang kelangdam le he. Kelang lo thek-ong lo. Ke lasi mane la dovai lason lason pu ke chini vang dalo ta aduk ke dopiklo, athe alangli ke chethan ateng pute hadak pen ta nangkarkum karke lo archu jok. Oh, kelang lo ti. Abi ketan pik aphurui phuchi lo bon. Oh. Ke non abang ke aduk ke dopiklo. Ke hala dovai avi tangdetlo mati di. Abi pakom aphan pen lok pini lahai si cholo, anke la domesen sitame abi kom pute hala kangkelo mati. Kangkelo po ke. Non abang ke la abi dokok lang si ekdom arlu aret lo. Mane pu aphun sena arlu bom ya lo damne a-ok abang si abang ke. Lasi pidap neli kelangdamlo lasi. Thangta klem thekthedetlo, alangli sita dam-in lo ke. Kelang lo. Hala tebok terai hala akorte mar atum sitame la thang achinilo pini ababar ko pini asonsi opta beret lo sitame. Oh. Kekang abang ke jonjedetlo. Lasi non nangli nangthanlo. Dak nanglitum amondoli adikon lo bo. Kelang lo. Ke la Paklangso amondoli lo bo ladak. Paklangso amondoli. Oh. Paklangso amondoli adikon asi kethek lo. La phurui karchu adovai ke he. Phurui karchu adovai ke. La 10-15 minute pen tame medetji ma laso adovai ke la an ke me kepram ma la. Oh, medet. Kelang lo. La non jongsi la non son thak jongsi jonjedet kangbom pulote pavangdet atik lo. Oh, kelang lo. Mane aduk dore i. Lalo. Aduk dolo non ta mane la nahok dam-in dolo mati. Oh, kelang lo ti. Kang masi kangpiklo mati. Oh. Ke la aphu arlu lo pute keso ta pu maji ke la. Chorolo nangliphan hedi. Oh, dei. Than apot. Oh.